Cuando hay mucha niebla o el ambiente está muy cargado, estornudas sin parar o te da asma, en tu casa hay humedades y tienes molestias respiratorias, quédate y te explicaremos por qué puede pasarte esto. Hoy vamos a hablar de alergia a la alternaria. ¿Qué es la alternaria? Es un hongo ambiental. Así como la mayoría de alergias respiratorias son o de interior o de exterior, cuando hablamos de interior, por ejemplo, los ácaros o los animales, o cuando hablamos de exterior, pues lo típico, los pólenes, la alternaria es un alergeno mixto. Podemos encontrarlo en casas muy húmedas o con humedades, pero también lo podemos encontrar en el exterior, sobre todo los días de niebla o el típico día de verano en el que el cielo no es azul, es blanco a pesar de que no hay nubes. En esos días, probablemente los niveles de alternaria serán más altos. ¿En qué época del año podemos encontrar alternaria? Se puede encontrar durante todo el año, pero en otoño y en primavera es cuando los niveles suelen ser más elevados. Pero es un alergeno que varía mucho con las condiciones atmosféricas. Por ejemplo, aquí en Mallorca, durante el mes de julio suele haber un pico coincidiendo con las primeras olas de calor. ¿Qué síntomas suele dar la alternaria? Suele dar los síntomas típicos de alergia respiratoria, estornudos, congestión nasal, picor de nariz o de ojos. Además, la alternaria puede dar síntomas de asma, tos, dificultad respiratoria, ruidos de pecho tipo silbidos o sibilancias. Además, la alternaria es un marcador de asmas más severas que otros alérgenos. Como además es un alérgeno mixto de interior y de exterior, nos puede desconcertar un poco. Pensemos que el alérgico a ácaros mejora cuando están exteriores y empeora cuando están interiores. Y el alérgico a pólenes le pasa lo contrario. Empeora en exteriores, mejora en interiores. Mientras que el alérgico a la alternaria puede empeorar en interiores pero que tengan humedad. Si no hay humedades en el interior probablemente estará mejor. Y en el exterior, si es un día que hay niebla, los niveles de alternaria son altos, pues estará peor, pero en días en los que no haya niebla, pues probablemente estará mejor, con lo cual el paciente a nivel de síntomas estará un poco perdido. Además, algunos pacientes pueden notar síntomas de alergia alimentaria al ingerir algunos otros hongos diferentes. Eso se debe a la reactividad cruzada. Antes de pasar a hablar del diagnóstico, si este tema te interesa, en el enlace de nuestro perfil puedes suscribirte a nuestro newsletter o acceder a nuestras guías descargables de alergia. Suscríbete a nuestro canal para no perderte nada. Diagnóstico. Primero de todo, anamnesis. Es lo que cuenta el paciente. Tenemos que tener un paciente pues, que nos cuente síntomas que sean compatibles con rinitis o asma alérgicas. Estornudos, congestión de nariz, molestias de ojos, picor de nariz o de ojos o síntomas de asma. Tos seca, silbidos en el pecho, sensación de ahogo, falta de aliento. Además, estos síntomas probablemente al paciente lo tendrán un poco desconcertado, porque en ocasiones nos contará que los síntomas los tiene dentro de casa y a veces nos contará que los síntomas los tiene fuera, pero no siempre. Segundo, pruebas de alergia. En el prick test, que son las pruebas de alergia básicas, lo realizamos a una batería de alergias respiratorias. Incluimos ácaros, incluimos pólenes, incluimos animales e incluimos hongos. En tercer lugar, las pruebas de función pulmonar nos sirven para diagnosticar si hay asma. Nos permiten ver la función pulmonar, lo cual sería la espirometría, y podemos hacerle una prueba de broncodilatación para ver si la función pulmonar mejora después de darle un broncodilatador, el conocido Ventolin. También podemos realizar la prueba del FeNO, que es la fracción exhalada del óxido nítrico. Esto, que tiene un nombre tan raro, nos ayuda a diagnosticar un asma alérgica. Mide el óxido nítrico exhalado. Es un parámetro que en los pacientes que tienen una asma alérgica, como este óxido nítrico se libera en las células, que son los eosinófilos, los libera en las asmas alérgicas. Si el asma es alérgica, los valores de óxido nítrico normalmente son más elevados. En cuarto lugar, las pruebas de alergia en analítica de sangre. Nos sirve sobre todo para confirmar el diagnóstico y nos permite determinar una parte proteica de la alternaria que es muy importante para saber si se le puede o no se le puede mandar vacuna de alergia, que es el ALT-A1, que es el principal alergeno molecular de la alternaria. Esta determinación nos permitirá aplicar vacunas de alergia con un alergeno molecular en lugar de con el extracto completo, que son más efectivas y tienen menos efectos secundarios. Antes de pasar al tratamiento, recuerda darle me gusta y compartir esto con la persona que puede tener estos síntomas. Si quieres, me puedes dejar por aquí abajo en comentarios lo que te ocurre y lo discutiremos y tal vez podamos ayudarte. Hablemos ahora de los tratamientos. Básicamente tienen tres pilares: la evitación, el tratamiento sintomático y el tratamiento específico. Hablemos de la evitación. Consiste en evitar el contacto con el alergeno, en este caso la alternaria.
En las épocas en las que sepamos que los niveles de alternaria sean más altos, tal vez si nos tenemos que exponer a ella, bien al salir al exterior, o bien si en casa tenemos humedades y tenemos que limpiar, pues tal vez podríamos utilizar una mascarilla bien quirúrgica, bien FFP2 o FFP3, en los días o en los momentos en que los niveles de alternaria sean más altos. En el interior de las casas hay que evitar humedades, condensación y que haya hongos en las paredes. Es importante que conozcamos los niveles atmosféricos de las esporas de alternaria. Normalmente en las mismas aplicaciones que nos sirven y nos informan de los niveles de polen, nos informan de los niveles de alternaria. Hablemos ahora del tratamiento sintomático. Recordad que el tratamiento sintomático solo trata el síntoma, la molestia, de manera superficial y sin tratar el motivo por el que se sienten estos síntomas. Son los lavados nasales, el uso de spray de corticoides nasales con o sin antihistamínicos, el uso de antihistamínicos o antialérgicos en pastillas. Además, en los pacientes con asma tenemos los inhaladores. Los más frecuentes son las combinaciones que utilizan un corticoide y un bronquodilatador inhalado, ya que al estar juntos los utilizamos como un solo inhalador y no tenemos que estar utilizando 2 o 3 inhaladores al mismo tiempo. Suele ser lo más cómodo. Importante, los pacientes alérgicos a alternaria son más propensos a desarrollar asma que con otras alergias respiratorias. Y además, ese asma suele ser de peor pronóstico que otras, por lo que en los alérgicos a alternaria toma una importancia capital el tratamiento específico. Hablemos después de las vacunas de alergia. Consiste en la administración progresiva y continuada de las proteínas de la alternaria que nos dan alergia. Normalmente se aplican una dosis una vez al mes durante de 3 a 5 años. Hay básicamente dos tipos de vacunas de alternaria, unas con el alergeno completo, que suelen dar más reacciones, y otras que es específicamente con el alergeno molecular aislado más importante de la alergia a la alternaria, que es el alta 1. Se suelen tolerar mejor, suelen tener menos efectos secundarios y tienen una eficacia superior. Y recuerda, si en tu casa hay humedades y hongos en las paredes, puede ser la causa de tus síntomas. Combatimos la alergia.